Awal aja lah. 5 kilo 800 hidup masih berarti nah. Ayo, bayar lah, nak. 8 apa 7? Nambah lagi, Bu. Jadilah. Kenapa di mana? Di Sekana. Oh, Sekana, eh. Au. Penting dak boleh menjual lauk. Au. Besar bagian. Iyalah. Ah, baru masuk masih hidup, Bos. Patin sungai asli. Alangkah bagusnyo pindang, brengkes, pepes, masam pedas. Nah, Bos, reto kito hari ini, Bos. Kalau ado yang nak pindang kumpul keluarga masih hidup-hidup kan. Nah, patin ado sikok lah. Nah. 7 kilo semato. Nah, ado bawang jakso, nah, ado betutu. Ado bawang sungi. Nah, bawang jakso yang berikut nah. Nah, hidup-hidup nian bawang jaksonyo. 29. 29. Terus ado lais nah. Ado bawang sungi nah, bawang sungi tengok, Kak. Timbang lah galo, Kak. Nah, itu lah galo bawang sungi nah. Berapa kilo lah? Tutu 600 sikok, terus, Kak. Nah, bosku, diatur kalau nak mindang brengkes, pepes, tempoyak, panggang, bakar-bakar. Nah, lais beluak tulang nah. Beli wis ni. Nah, lais beluak tulang nah. Parak sini beli wis ni. Nah. 3 kilo 2. Nah, ado terusan nah. Terusan. Ado kepo cak sekilo nah. Basingnyo kepo ni. Iyo. Kalau goreng-goreng. 39. Nah, ado coli nah sikok nah. Nah, belewis nah. Ado belewis berapo ikok jadi? 5 dengan 9, 14 ikok nah. Nah, bosku, kalau ado yang nak ungkep, bakar-bakar, goreng-goreng, sambal pecel lele, cecolon kecap, mantap. Masak kecap, akor. Nah. Nah, bosku, ini reto kito hari ini, hari apo ni? Hari Jumat, eh? Hari Jumat tanggal 2. Tanggal 2 Juni 2023, diatur, bos, bosku. Inilah reto kito hari ini. Nah, mantap-mantap ni ado. Ini brengkes ini, cocok lah, ini besar-besar lah. Bosku, ini reto kito hari ini, bosku. Kalau ado pengen goreng-goreng seluang, brengkes seluang, ini dio ado seluang. Murah-murah seluang sekarang. Ini ado patin sekitar 28. Itu jakso 2 kiloan. Duo, tigo ikok 3 kiloan, ado lais sekiloan sikok, ado patin 14 kilo setengah. Nah, siapo doyan patin besak, 14 kilo setengah, ini dio lemak dipindang, dibrengkes, dibakar, pepes tempoyak. Wak uban, kiai, kiai. Pagi, bosku, ini hari Sabtu tanggal berapo? 3 Juni 2023. Ah, itu nah. Ini Pak Haji kito nah. Lorong patin, tapa, lais gorengan. Ini laisnyo lemak nian, digoreng, disambal ijo, goreng garing. Wes, asam jawa lagi lemak, nasi panas. Tapa masih hidup. Ah, tapa masih hidup. Ini diaturi, bosku, kalau ado nak baung, baung masih hidup. Ukuran sekilo, 2 sekilo, 7 on, 8 on ado. Nah, tapanyo, baung ini lemak dipindang, masam pedes, mantap. Dipanggang laju. Nah, ini reto kito. Kuning. Ini tapa. Nah, tapa kuning. Nah, ini bawang jakso. Ini patin sungai masih hidup, ukuran 3 kilo setengah, 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo, 3 kilo, sudah itu ado lagi 15, 14 kilo setengah sikok. Ini lais beluak tulang, sengarat uji wong tu. Ini lemak brengkes, pepes temboyak, ini masuk. Ini tebanggalan kalau nak mangga-mangga, tapi tak terlalu besak tebanggalannyo nah. Ah, ukuran 2 sekilo, 3 sekilo tebanggalan ni. Lampam. Ini udang, bukan tebanggalan. Adik-beradik lampam. Udang ini ado sekitar 4 kilo. Nah, diaturi, bosku, ini reto kito hari ini. Hari ini 3 Juni, hari 2023, hari Sabtu, eh. Itulah reto kito. Nah, beluak tulang ini ado yang ukuran 2 kilo, sekilo. Nah, patin yo. Nah, besak-besak nian. Nah, masih hidup-hidup. Ini bawang sungainyo. Ini ado dukang sikok. Nah, bawang sungai hidup-hidup, tapa ado. Diaturi. Kalau ado yang pengen masak-masak, kumpul keluargo, bagi-bagi keluargo. Ini lais ini lemak nian digoreng ini. Patin ini brengkes, pepes temboyak cocok. Tapa, baung. Diatur, bos-bosku. Ini reto kito lah. Untuk weekend, kumpul keluargo masuk. Nah, bos, ado patin, boy. Ado lemajang, ado lais kecik gorengan. Lais ini goreng garing, sambal ijo, lemak ini. Ha. Lais yang kecik-kecik, bos, bukan besak, bos, kecik-kecik nah, bos. Nah, dan garing-garing. Goreng garing, renyah, yo, samo tulang-tulang renyah, nah, lemaknyo agak dibersihke. Nah, ini ado patin, nah, patin sungai, nah. Patin sungai 3 kilo 6. Ado lemajang, nah, duo ikok, nah. Lemak ini. Nah, patin sungai lagi. 3 6 jugo. Nah, tu betutu galo, ya. Jadilah. Nah, yang kecik patin. Patin sungai asli, 23. Nah, ado betutu galonyo. Timbang lah galonyo kan, nah, borong-borongan bae. Basingnyo. Sekilo 9. Lemajang sikok-sikok timbang. Ini lemak, bos. Dipindang, digoreng, dibrengkes, pepes tempoyak, masak mangut, akor. Ado terusan tigo ikok, 27. Terusan ni ado yang 2 kilo, sekilo, ado yang 6 kilo. Terusan, mano Dokter Dila? Sekilo 7. Ah, sekilo 7, Lumajang. Nah, ado bawang besak-besak nah. Bawang jakso, bawang sungai, bawang sungai ni. Ah, 2 kilo setengah. Ini ado bawang jakso. Jaksonyo. Ah, jakso hidup-hidupnyo nah. 2 kilo 4. Nah, itulah bos, reto kito hari ini. Hari ini hari Minggu tanggal 4 Juni 2023. Diatur yang pengen pindang, brengkes, pepes tempoyak, cocok, bakar-bakar. Ini reto kito. Nah, ini nah bos, iwak kito nah. Nah, ini nyualnyo. Nah, coba timbang dek, berapo? Oh, baru datang dek. No, bagusnyo bos. Nah, 5 kilo 2. Oh, nyok ngepak-ngepak dio. Hidup masih. Yang ini sekilo 3. Sudah, jadilah. Nah bos, ado bawang koneng bos, sikok bos. Sekilo 3 baru masuk bos. Mantap. Ih, bagus bawang ni pindang, goreng akor, sekilo 3 eh. Nah, bosku, ado seluang bosku. Ah, reto kito pagi ni, pagi hari apo ni? Hari Senin, tanggal 5 bulan 6 2023, seluang batang. Dibersihke lagi kalu galak. Ado patin aspal 4 kilo 600 sikok lah. Siapo galak ni? Ini ado bawang jakso. Ini juaro ini duo ikok ini sekilo 7. Lais 3 on. Ado iwak pari duo ikok. Ini ado jakso. Dari ukuran 2 kilo sampai ke 6 kilo jakso ini. Ado tapa 2 kilo setengah sikok. Nah, boleh jaring galo ini, bos. Ini patin ini dari 10 kilo sampai sekilo. 10 kilo, 9 kilo, 8 kilo, 7 kilo, 6 kilo, 5 kilo, 4 kilo, 3 kilo, 2 kilo, sekilo. Aduh. Ah, bos, kau diatur ya, bos. Kalau yang pengen mindang, brengkes, pepes tempoyak, bakar-bakar, cocok ini, bos. Ah, goreng-goreng masuk. Inilah reto kito hari ini. Diaturi bos-bosku. Itu tambahan ini barang kito bosku, ado bawang jakso. Wih, lemak. Ah, lemak dipindang, brengkes, tempoyak, 4 kilo. Ado yang keciknyo, bawang jaksonyo, ini besaknyo. Keciknyo. Kecil. Sekilo. Ado tapa. Ah, tapa besak, ado tapa kecik jugo. Hidup galo, tapa koneng nian ini. Ah, 4 kilo. Ah, tapa kecik ni tigo ikok ni hidup-hidup nah. Brengkes, pepes tempoyak, gulai tempoyak akor. Sekilo 8, eh, 9, kilo 9. Ado jelawat, ini bos, lemak pulo. Dipindang, digoreng, dibrengkes, pepes, mangut, sekilo 4. Mano bu bidan kito ni? Bu bidan Norma. Nah, ini bawang besak-besak, bawang kuning galo hidup galo. Sekilo 4. Sekilo 4. Ado yang ukuran setengah kilo, 6 on. Masuk lagi, bosku. Nah, terusan gak? Terusan gak? Terusan murah. Ah, baru tahu, baru dapat ni, tahu, atas luko. Ajam. Wih, bagus eh. Abang insap. Alah, 4 kilo 4. Ado yang kecil gak terusan juga. Nah, ini bawang sungai ini ukuran 3 sekilo, 2 sekilo, sekiloan. Ah, patin tadi. Ini ado seluangnyo. Nah, ini terus yang kecil. Semilang lah kalau nyambal. Ah, sekilo 2. Ini semilang. Seluang ini nah, ini semilang. Semilang ni ukuran 3 kilo, 4 kilo eh. Ah, diatur, bos. Bawang ini ukuran 2 sekilo, 3 sekilo, sekiloan. Ah, diatur, itu reto kito hari ini, hari ini hari Senin, tanggal 5 Juli, Juli apo Juni tadi? Juni. Juni 2023, diatur, bos, bos. Nak mindang brengkes pepes tempoyak, mantap. Dona, Cadin, Moko, Bu Ugan, rombong kiai-kiai tu, Bu. Bu Haji tu, Bu. Ikak dik nah, patin mantap-mantap nian hidup-hidup. Patin bawang jakso, tapa juare seluang. Nah, mantap. Segar-segar nian masih hidup. Diatur bos-bosku. Jadi guys, kita sekarang di warung Bu Ita. Halo. Nah, Bu Ita. Bu Ita. Yuk, sini, Bu. Ada Namira di sini, guys. Belut tulang baru masuk lagi, ado sekitar cak. Ah, sekitar 12 kiloan, bos. Belut tulang ni, diatur ni. Mantap-mantap ni nah. Nah, belum di es, bos. Nah, lah kebagus eh. Ukuran setengah kilo sampai sekilo setengah. Sekilo 7 on, 8 on. Diatur bos-bosku. Ini reto kito. Ah, mantap, mantap nian. Beuh. Alah bagus ya, lemak dipindang, brengkes, pepes tempoyak, mantap. Bos-bosku, reto kito hari ini, Bos. Ado udang sekitar cak 3 kilo ado. Patin sungai ado ukuran 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo. Paling besak. Asli hidup-hidup galo. Ha, ado pare tigo biji. Oh, sekitar cak 2 kiloan. Ado iwak tebangalan lampam. Ado sekitar cak 3 kiloan. Ado lai besak. Lai besak ini ado cak 5 kilo, 6 kilo kalu. Ha. Digoreng, brengkes, pepes tempoyak cocok. Ini ado belut tulang, sengarat. Sikok. Ukuran sekilo. Ini lemak dibakar, lemak dipindang, goreng mantap. Nah, bos, ini lampam, ini sengaratnyo. Segar-segar nian, Bos, barang yang masih ado yang hidup lah. Patin sungai ukuran 3 kilo setengah, 2 kilo, ado. Ado bawang jakso sikok, bawang sungai ado sekitar cak 10 kilo. Sudah itu ado lais kecil goreng-gorengan. Ini sambal ijo, sambal lado aku cocok, dibrengkes, digoreng, garing akor. Ado sengilang duo ikok, bosku. Inilah reto kito hari ini. Hari ini tanggal 6 Juni, bulan 6, 2023. Bawang ini pindang, panggang, cocok pule. Dibrengkes. Ini brengkes, goreng garing, pepes tempoyak cocok. Sengilang ini masak sambal. Iris tipis-tipis, digoreng, dipindang cocok jugo. Ini lais brengkes, nah, lais besaknyo ni. Ini lampam ini digoreng, dikelutup, cocok. Ado tebangalan jugo, ini campur-campur ya. Nah. Nah, bosku. Itu patin sungai, ini udang. Diatur, Bos. Ini hidupnya orang. Warna nasi tu. Oh, lebih. Mantap, aro nasi tu duo. 24. 24. Ya. Aro nasi, mantap. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bos-bosku, inilah galo barang kito hari ini nah. Ado bawang jakso, ado bawang biaso, ado terusan, ado patin aspal, nah. Besak, ado tapa sikok, ado belut tulang, lais belut tulang, ado lemajang, nah. Oh, lemajang, oh. Oi, mantap-mantapnyo, bos-bosku, nah. Ado anak patin, rato-rato patin lubuk galo, nah. Oh. Patin lubuk, ado semilang, ado lais. Lais besak ini, nah. Nah, ado betutu sikok. Coba, Mul, timbang ke patin aspal tu, Mul. Patin. Ah, bos-bosku, nah, diaturi. Ma. 5 kilo, nah. Patin aspal. Apa lagi? Tapa, Mul, tapa. Tapa. Oh. Ado tapa. Tapa ini sekilo 9, bos-bosku. Lais. Nah, lais ini rato-rato. Yang paling sikok ya, Bang. Nah. Ah, sekilo semato, rato-rato mak itulah. Sekilo semato 7 on setengah kilo paling kecil. Lemajang. Oh. Nah. Lemajang ini adonyo 2 kilo semato. Yang besak tu, Bang. Yang besak. Alah kau lemak-lemaknyo. Oh, mantap-mantapnyo. Oh, 3 kilo 6. Nah, inilah galo bos-bosku. Nah, coba. Anak patin lubuk, anak patin lubuk ini. Anak patin lubuk ini. Nah, 9 on, rato-rato sekilo semato, 9 on. Nah. Nah, sekilo 2 mato. Nah. Diaturi bos-bosku, inilah harto kito pagi ini nah. Ado dukang pulo nah. Dukang ini siapo nak masak mangut nah. Ibu Mardiana diaturi nah. Jarang ado dukang ini, banyak main ini diaturi nah. Nah, bawang jakso sikok. Ah. Pagi ni, Bos, hidup-hidup nah, Bos. Patin, Bos. Ado duo ikok. Dengan 39. Timbang, timbang. Nah, siapo nak mindang, brengkes, pepes tempoyak nah. Hidup nian baru dapat nah. 39. 39. Ini 31, nah. Hidup gale-gale. Nah, 31 ini. Nah, ado udang. Ado belut tulang, ado jakso. Nah, ado hidup-hidup. Nah, bos, bos, diatur, bos. Ado diatur, bosku, reto kito hari ini nah. Nah, tapa koneng hidup-hidup. Nah, berapo kilo, Kak? Duo setengah. Duo setengah. Hari ini hari apo, Kak? Hari Kamis tanggal 8. Tanggal 8. Oh. Murah-murah, Bos, ikan nurun galo, ikan banjir ini, Bos. 27. Ah, jangan malu betanyo, Bos. Tapa nurun, belut tulang nurun, lais turun. Ah. Mantap, 26. 26. Patin masih hidup nah. Patin masih hidup. Oh. Ah, hidup-hidup nah patin. Masih nah. Ah, ado limo ikok. Ukuran 3 kilo semato. 3 kilo semato. Ah. Ah, lobok nah. Lobok, siapo doyan lobok? Ah, beuh. Ado pade ikan. Murah-murah be, nurun galo ikan. Ah, 29. Ado lais kecik gorengan nah. Lais gorengan. Rego 60. Ah, rego 60 lais ini. Ya, itu yang agak besar. Nah, ini agak besar, rego 80. Ah, bosku diaturi. Nah, udang ini rego 80 ya, Bos, kilo, Bos. Kalu ini rego 16, Bos, diatur, bosku. Ini sampah ini 50.000 kalu nyo. Patin kecil, ado, idup-idup kalu barang, diatur, bosku. Patin besak. Nah, mantap-mantap. Hargo turun, inilah reto kito hari ini. Diatur yang nak pindang, brengkes, pepes tempoyak, bakar-bakar, goreng-goreng, mantap-mantap ikan kito hari ini. Segar, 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 hidup-hidup nian. Masih bernapas. Ah. Patin. Ado galo. Terusan. 6, 7, 7, 8 kilo. Oh, lumajang. Burung belewis. Berapo ikok, Bro? Lapan. Lapan ikok cuma ado belewis. Siapo yang pengen masak kecap? Ado lapan ikok belewis. Masak gemuk, ujok-ujok nah, yo. Ikat dik. Barang tubuh, yo. Lumajang. Tapa. Baru masuk, bosku. Patin 2 kilo setengah, bosku. Nah. Mantap, beuh, lemak eh. Dua empat dah. Nah, masih hidup ni, ado napas 2 kilo empat mato. Siapo nak mindang masak pedas, digoreng-goreng. Pindang-pindang, brengkes, mantap. Gemuk ni patin ni. Alangkah bagusnyo, ado sikok lah baru masuk. Nah. Awas. 2 kilo empat mato. Nah, diaturi. Kalu pengen lumajang 3 kilo, mantap ni nah. Ha. Ini ado patin sikok masuk, patin lubuk. Mano Pak Rodi tu? Siapo gak nah, nak manggang cocok, goreng cocok, pindang akor. Ayo timbang, Kak. Mantap, bosku. Ha. Patin lubuk mato sipit. Hidup masih. 2 kilo tujuh mato. Oke, turun. Duo tujuh, lubuk nian nah, teman. Ini pari, siapo nak doyan pari? Murah-murah. Diatur, bosku. Pari ini ado 4 kilo. Ah, turun. Sikok 4 kilo pari. Pari lemak bedaging pari ini. Ini lemak dimangut, ini pari ini. Digoreng, disambel, diasin, cocok. Pari sungai, ikan sungai galo, Bos. Diatur, bos, bos. Nah, ini reto kito. Lumajang pari. Mantap, mantap, digoreng, dibrengkes, pepes, tempoyak. Nah, bosku. Reto baru masuk, bosku. Paginyo Sabtu. Wow, lumajang, Bos. Baru dapat nian, Bos, nah. Mah. 3 kilo semato, Bos. Nah, mantap. 3 kilo semato, Bos. Lumajang koneng. Lemak dipindang, Bos, arah kepala agak badan panggang. Ini, Bos, mantap, Bos. Sehat nian, Bos, lumajang gemuk nian, Bos. Nah, Bos, ado lais bang ni. Lais ni ukuran cak ni, Bos. Oh. Oh. Ah, ukurannyo. Oh. Nah, ukuran besak. Ah. Nah, ini lais ukuran keciknyo. Ah, ni. Ah, ni, pegang ni. Nah, ukuran keciknyo untuk goreng-goreng, sambal ijo cocok ini. Ah, ado patin. Ini patin anak duo ikok nanti mau ni. Patin anak rego murah, Bos. Ah, duo ikok sekilo tigo. Dah turun. Nah, patin besak, Bos. Patin besak ini sikok berapo ni? Ha, sikok 3 kilo 6, sikok tadi. 3 6 dengan. Nah, ini lemak dipindang, brengkes, pepes tempoyak, Bos, hidup, 41. Nah, ado tutu ni. Itu belewis, Bos, nah. Ado belewis berapo? Enam ikok. Nah. Lais itu ni, buat lais itu ni. Apo, Mun? Jauh, Mun. Nah. Nah, ado belut tulang ni. Lais, lais jambu. Sengarat. Ha. Galonyo sekitar 4 kiloan. Dah, dah, dah. Ini ado betutu dah. Galo ambek lah, nak murah-murah kan. Ha. Ado ngidup tutu ni. Sekilo 8. Dah, diatur, Bos. Yang nak brengkes, pepes tempoyak, sambal ijo, lais kecil, goreng-goreng. Mantap. Nah. Ini lais besak, brengkes, pepes tempoyak, cocok. Bakar-bakar. Ini ado belewis enam ikok, diaturi. Hari ini hari Sabtu tanggal 10 Juli 2023, diatur, bosku. Mantap, mantap. Wow, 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 kito pindang lumajang, Bos. Wow, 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 besak pindang ke kepala, Bos. Alah, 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 Bos. Wow, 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 wow. Mantap, bosku. Pindang lumajang kito. Nah, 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 nah. Diatur, Bos, makan, Bos. Nah, Bos, aku ado belewis limo ikok, Bos. Nah, limo ikok belewis, sikok burung perlung. Telung jago, lanang. Oh, ha, ha. Lewis limo ikok, telung sikok, siapo nak masak kecap. Untuk anak bagus. Burung belewis. Ungkep sambal pecel lele. Itu malbi. Ai, mantap ai. Diatur ya, bosku. Ado patin duo ikok. Timbang mudah. Ado untuk manggang, cocok. Bos Dora. Bos Bahar tadi. Indang akor. Goreng kepepet, pepes tempoyak. Mantap. Sekilo. Ya, terus. Itu sekilo sembilan. Nah, bos, diatur, bos. Kalau ada yang pengen. Nah, bos, ada lais besak nih, bos. Timbang enggak? Lais belut tulang, sengarat. Hidupnya, bos. Anak lemak maju, eh. Gemuk nian boleh mamang ini. Hidup, oh, hidup. Nah, duo setengah. Nah, nah, bos. 2 kilo setengah, bos. Mantap. Kak Suharto bini. Ada bawang jakso, 3 kilo semato, ya, kan. Ah, timbang patin, nah. Wih, lemak pindang, bos, masam pedas ke. Panggang akor, brengkes cocok. Patinnya 3 kilo setengah, bos. Hidup galo, bos, barangnya. Mano? Yuk, Rita, yuk, Sandra. Ya, ya, sorry. Oh, Kak Mimi, bos, bos, lawas. Mantap. Hidup tigo setengah patin, ha, ni. Ah, patutnya ada patin, ada lemajang, ada dukang. Satu hari ni. Mantap, bosku. Hari ini hari apa ni? Hari Senin. Tanggal berapa, Din? Tanggal berapa jalan ini? 11. Nah, bosku, diatur ya, retok itu hari ini ya. Ada lemajang. Bos Dona, Cadin, Pak Marwan, yang hobi pecinta lemajang, dipindang mantap. Nah, timbang kak, yang besar aja. Ah, ada tiga, empat yang besar, dua kecil. Yo, aduk sini. 31. 31. Ah, lemak dipindang, bos, lemajang koneng kak. Ah, oh. Ah, dipindang, diberengkes, panggang akor. Mano? 27. Mano itu Kak Asbi? Asbi, ini Kak Asbi, lemajang besar Asbi. Nah, Nyonya Asbi. Dona Cadin Moko 34. Nah, let's go. Dokter Nova, lemajang 24. Ini nak udang Pak Iwan. Ah. Ada seluang sekilo nah, sudah dibersihkan seluang. Ada ini sekilo setengah dukang, murah. Ah. Ada jakso 3 kilo setengah, timbang enggak? Awas tak antak ya. Ada belut tulang berapa kilo belut tulang? Ah? Lais. Sengarat. Bakso Palembang. 31. 31, ya, tiga setengah. Ah, ni. Ada lais lah, bagus lah, belum di es. Lais sengarat ujung Palembang. 31. Tapa nah, ada bojo. Tapa koneng. Tapa koneng. Hidupnya masih. Terus 4 kilo. 41, 41. 41. Nah. Ini. Wah, ini hidup pula ya? Nah, hidup-hidup galo tapanya. Dua setengah. Nah, masih nyanyi-nyanyi napas-napas galo. Lanjut terus, terus. Kalau ada yang suruh kecil, terus. Oh, masih hidup. Oh. 2 kilo. Ah, ini dua ekor tu. Sudah sikok, sudah sikok. Sembilan mato. Sembilan, lapan mato. Nah, itulah tapa. Ada empat, limo. Nah, patin. Atur enggak? Lima enggak? Nah, bos, patin, bos. Lemak dipindang, berengkes, pepes tempoyak, bos. Awas, simpo juga. Patin ni besak-besak galo, limo setengah. Hidup masih. Ah, masih nyanyi-nyanyi terus, ah. Oh, ini besak lagi ni. Terus. 56. 56. Nah, ini kak, besak ni kak. Awas kak, timponyo kak, eh. Jadi kak, eh. Nah, siapa nak patin besak nah, bos? Alah, lemak, bos, dipindang, berengkes, pepes tempoyak, panggang-panggang, hidup, bos Dona, Wak Uban. Nah, kiai, kiai tu, Bu. 11. 11 tiga. 11 tiga. Ha. 11 tiga, bos, sikok, bos. Mantap, bos. Apa lagi, Kak? Gabus, Kak? Gabus. Eh, ikan, bos. Ini dah. Coli, coli, coli. Nah, coli ini rato-rato sekilo 4, sekilo, sekilo 3. Jakso. Jakso nah. Diatur bos. Hari ini hari apo ni? Hari Jumat, tanggal 16. 5/3. 16, 2023. Bulan 6, inilah. Jakso hidup-hidup, ado duo ikok jakso ni. Ini kecil-kecilnyo, 2 kilo sekiloan ini. 6 kilo 2 mato. Empat ini. Lemak bos, ikan kita hari ni bos. 3 kilo 7. Empat ini, timbang ni. Patin ini 69. Nah, ado kalang, baung ni, parak dasing ni. Nah, ado baung hidup-hidup, bos. Nah. Nah, baung ini ukuran sekiloan, 8 mato, 7 mato setengah, 2 sekilo, 3 sekilo, 8 mato. Nah, diatur, bos. Ini. Ini, lele ni. Pegang ni, lele, dak usah pakai dacing. Pegang be. Dak usah pakai dacing. Berat dacing. Nah, diatur, bos. Yang nak mindang, nak berengkes tempoyak, pepes, goreng, akor. Lele usak-usak nian. Pegang lagi. Ya, koneng-koneng. Koneng-koneng ni ada. Hari ini hari Sabtu tanggal 16, Jumat tanggal 16 bulan 6 2023. Diatur, bos. Balik. Nah, diatur, bos, bos. Ini reto kito, nah. Oh. Oh, hidup-hidup nah barang, nah. Oh, bau, nah. Oh. Mantap, bos. Nak nyalai jadi, nak goreng jadi, pindang jadi cocok. Mantap, mantap, bos. Reto kito hari ini. Diaturi, diaturi. Beuh. Lele tu. Aku ado patin lubuk masuk sikok nah, hidup. Nah. Masih nyanyi-nyanyi. Kalu galak diaturi. Masih ngeluit, 24, bos. 2 kilo 4 mato dah. Lihat. Bosku, kito ado betutu hidup-hidup, bos. Oh. Oh. Galonyo 6 kilo setengah. Oh, bos. Lemak, bos, ditim, dipanggang. Oh. Mantap-mantap nian, bos. Oh. Ih, lemak, digoreng untuk budak kecil sehat ini. Ini iwak panjang umur. Kerapu sungai yang jugo bahasa Palembang betutu. Diatur, bos. Ado ikan inilah baru masuk dah. Pagi, bosku. Hari ini hari apo ni? Hari Sabtu. Sabtu. Malam Minggu. Weekend nah. Ado kakap ni 10 kilo lebih. 10 kilo, 11 kilo kakap ini. Galo-galo duo ikok 21. Bagus ya. Bosku, nah. Ma, kakap baru dapat ni. Tapak, tapak ini 2 kilo 7 mato. Baung ini tengah 2 kilo, 2 kilo, sekilo, 8 mato, 7 mato, 3 sekilo. Ado sepat dikit lagi, bos. Diatur, bos. Dokter Yan, ah. Beuh, lemak pindang kuning, pala, goreng, apo koneng? Itu saus, saus ini. Saus. Nah, tak itu apo tu? Ado sepat gajah. Oh. Sepat gajah ini. Oh. Oh, ado patin. Hidup-hidup nian patin ni. Berapa-berapa? 34? 33 dengan duo ini. 24? 24. Nah, ado lais gorengan. Ado bawang sungai, ado gabus, ah. Besak gabus ni. Hampir 2 kiloan. Hidup. Ini udang nah, datang pun. Nah, udang, bosku. Boleh, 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 boleh. Nah, baung, nah. Boleh. Nah, bos, diatur, bos. Yang pengen mindang, berengkes, pepes, tempoyak, tapa, udang. Tapa ado sikok. 2 kilo 7 mato. Udang ini, baung ini 2 kilo, ini lais besak. 2 kilo. Ini lais kecil. Ini baung sungai. Nah, ini kakap. Hari ini weekend malam Minggu. Tanggal 17, eh. 17. 17 hari ini. 17. Bulan 6 2021. Beh, dikit lagi diatur ya, nak pindang, berengkes, pepes tempoyak, goreng-goreng, masam pedas. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi diatur, diatur. Ado patin duo ikok nah, baru masuk jugo. Timbang, Kak, berapa kilo? Nah, patin buah. 33. 33. 34, eh? 34. Ini. Patin 34, sikok. Diaturi yang nak pindang patin. 24. 24, mumpung lagi keluargo, malam mingguan kito. Ado tapa koneng, nah. Leset bae, hidup masih tapa igak, nah. 28. 28, ado baung, nah, hidup-hidup, nah, baung jakso, baung sungai. Nah. Baru masuk pulek, nah, bos. Nah. Sekilo setengah. Sekilo setengah. Ado yang 7 mato, 8 mato. Ado, nah. Nah. 8 mato. 8 mato, nanti mang ini, Kak. Ini, Kak, bak gabus, Kak. Gabus. Parak dacing, Kak. Apo aku begerak? Nah, diatur, Bos. Nah, ado udang dikit lagi, cak 2-3 kilo kalu. Nah, diatur lain sekiloan lagi, nah. 2 kilo, nah, gabusnyo hidup ni, ya. Ikak diet Minang same keluargo, nah. Ado tigo ikok. Kepala pindang, buntut salak itu panggang. Ado tigo ikok lagi. Ado tigo ikok, gabus hidup kali, nah. Diatur, Bos. Yang kepengen, nah. Yang kepengen baung hidup-hidup. Lais ado sekilo lagi, patin. Gabus, betutu, nah. Nah, siapo nak betutu, ado tujuh mato. Nah, ado udang cak 2 kilo apo 3 kilo ni, diatur, Bos. Hari Sabtu malam minggu ni. Untuk makan samo keluargo, tetanggo. Masak pindang, brengkes, pepes tempoyak, goreng, panggang, diaturi. Sambal cucuk, cucul kedondong hutan. Bos Dona, Cadin, Moko, Mimi, diatur, Bos, Bos. Ado reto baru masuk, Bosku. Patin hidup-hidupnyo lah. Nah, baru dapat ni. Yang tadi lah habis galo barang. Ini masuk lagi. Empat. 47. 47. Ah, hidupnyo masih mangap, masih mengas, masih nyanyi ya. Napas. Masih napas. 22. 22 lah. Nah, nah. Iyo, antar, nah, 22, Bos. Nah. Nah, ini berapa tadi? 47. 47, nah. Hidup. Nah, Bosku, diatur reto kito hari ni, hari Senin, tanggal 19. Tanggal 19 Juni. Juni 2023. Sekilo baung sungai asli hidup. Ah, baung jakso. Sekilo empat mato, Bos. Diatur, Bos, lemak nian pindang, masam pedas, brengkes, pepes tempoyak, beuh. Ini baung sungai, sekilo lapan. Ah, besak-besak nian baung hari ni. Itu lapan mato. Baung sungai pulo. Ini baung sungai hidup-hidup galo nah. Mangap-mangap dio. Sekilo semato. Nah, jakso lagi. Jakso lagi. Sekilo setengah. Kakap. Kakap. Kakap koneng, Bos. Mantap, Bos. 32. Kakap lagi, Bos. 5 kilo. Diatur, Bos, yang pengen gulai kuning nah. Gulai tempoyak cocok. Nah, sambal petai. Nah, lalap timun rebus. Mantap, Bosku, diatur, Bosku. Lagi masuk sikok lah. Diatur, Bosku. Siapo galak? Ah, besak nah, besak nah. 14? 14,9. 14,9. Ah, buka kak ikan kak. Baru dapat nian. Ah. Ini apa? Weh, bagus ya, Bosku. Udang baru masuk pulo, Bos. Ah, beuh, alang bagus, Bos. Mantap, Bos. Udang satang ini ado sekitar cak 3 kilo, ya. Udang B ado cak sekilo. Ah, diatur, mantap-mantap, Bos. Kalu nak pindang udang, bakar udang, mantap. Cocok nian, Bos. Diatur, Bos, Bosku. Nah, mantap, mantap, Bos. Ini baru masuk dah udang. Boleh mamang kito nah, patin. 3 kilo semato. Ha. Ini, Bang, timbang, Bang, ini boleh, Bang. Nah, ini boleh timbang. Siap, kecil-kecil, ini kecil-kecil. Patin kecil. Hidup galo, Bos. Ini kecil-kecil, sikok-sikok, Bang. Ha. Sembilan mato, sikok, Bang. Samo bae, sembilan mato galo. Seluang. Nah, Bos, ado udang sekitar 2 kiloan, Bos. Ha, udang ni ijo-ijo royo-royo, patin. Patin pedado. Patin buah ujuang tu. Asli Sungai Musi. 2,3. 2 kilo 3. Ini patin lubuk, mato sipit. Asli Sungai. 43. 43. Nah, ini patin aspal. Patin aspal. Murah harganya, Bos. Ini aspal sikok, Bos. Patin aspal 51, Bos. Ado lemajang kecik, baung kecik, samo pare sikok. Diatur, Bos. Kalu nak brengkes, pepes tempoyak, ini aspal lah. 51. Patin lubuk, mato sipit. Ha. Berapo kilo, Kak? 43. 43. Ini patin buah. Patin pedado, 23. Itu dah. Dan sekitar cak 2 kilo. 2 kilo. Nah, ado pare diatur ya, nak pepes, brengkes, pepes tempoyak, pindang, goreng, gulai, laju. Mantap-mantap nian, Bos. Diatur, Bos, Bosku. Reto kito hari ni ado patin sikok lah. Besak, Bos. Segar-segarnyo nah. 5 kilo pas. Oh, ado kakap kecik, kakap besak. Nah, timbang, Kak. Kakap besak tu. Berapo kilo nah? Murah, Bos. Tidak mahal-mahal, Bos. Semurahan bae gitu, nah. Lemak, Bos, ini dipindang kuning, dipindang apo, Kak? Dipanggang. Oh, 13 kilo setengah. 13 kilo setengah. Bersih tu sudah. Bersih lah. Tinggal dibersihkan, dipotong-potong lagi. Kalu galak murah-murah bae. Ado gabus duo ikok, eh. Gabus duo ikok, ado lele, ado. Lele besak, lele ni no, lele untuk manggang, cucul kecap. Eh, padek, Bos. Eh, gabus ado duo ikok dah. Eh, lemak ya, Bos. Lele, Bos. Oh, lele mantap-mantap ni, no. Panggang. Hidup-hidup. Kecap. Ini salai. Salai baung, salai tapa. Dikit lah salai tapa ada tiga ikok, eh. Nah, diatur ya, kalau ada nak manggang, lele, mindang, masam pedas, baung, salai baung. Ada gabus, kalau nak goreng-goreng untuk anak nah, kepala dipindang. Ada kakap, pindang kuning. Ada patin nah, brengkes, pepes, pindang tempoyak. Diatur, Bos, reto kita hari ini hari apa? Rebu, eh? Hari Rebu, tanggal 21. 21. Juni. 2023. Ini. Aja lah. Berapa ini? Aku ada ini apa nama kak? Nila kak? Hidup dak? Ha. Bujuk no, sikok no. Tepat ada dikit no. Gabus, hidup. Ha, diatur baru masuk, Bos. Barang lagi dah sepat no, apa gajah. Ha, wah, wih, mantap ya, bujuk. Nila, sepat besak. Ada ini ni. Ini dek. Ini kita ada patin ukuran 2 kilo 4 mato. Hidup masih. Boleh johan. Jomblo bertahan. Ha. Ha. 2 kilo 4 mato, Bosku, diatur ni. Yang nak mindang patin, kita ada. Patinnyo masih hidup. Ha. Ha, 2 kilo 4 mato, kan, eh? Kita hari ini, Bos, diatur, Bos. Hari apa ni? Hari Kamis. Tanggal berapa hari Kamis? 22. Hari Kamis tanggal 22 bulan 6 2023. Nah, ada baung jakso nah. Sikoknyo 9 kilo. Ah, ada kecil-kecil, ada juga nah. Ah. 2 kilo. Nah, gabus besak nah. Gabus besak, Bos, lemak panggang pindang, alah lemak, Bos. Awas nomor rai. 2 kiloan lebih gabus ni. Ha, 2 kilo semato. Ha, ada besak lagi. Ini ada anak lemajang. Ini ada lele nah. Lele lebih besak pula, Bos. Panggang, Bos, lemak, Bos, ha. Biasa mah lele ni dipanggang, digoreng untuk anak bagus. Ada patin aspal dua ikok nah, asli lum ada. Murah, murah, murah. Ada udang B, udang satang. Nak mindang, nak panggang, laju, cocok. Diatur reto kito nah, yang nak mindang, panggang, goreng, bakar, laju. Ha. Ini murah, ikan betino. Ini gabus 2 kiloan. Oh, patin aspal. Berapa kiloan, Kak? 3 kilo setengah, 3 dengan 6 kiloan. Diatur, Bosku. Ini reto kito, Bos. Bosku, diatur ya, ada lais empat ikok nah. Siapa ndak? Riko, baung. Nah, empat ikok berapa kilo? Nah. Sekilo setengah, empat ikok. Nah, ini baung nah, ukuran 2 sekilo, sekilo deh. Hidup-hidup nian baung. 7 on, ada. Oh. Itu 6 on. Ada 2 sekilo nah. Nah, baung jakso ni. Ada lemajang sikok, Bos. Nah, keluang, diatur ni. Ini reto kito hari ini, hari apa ni, Haji? Nah, jakso ni sekilo 8. Hari Jumat. Hari Jumat tanggal 23. Ya. Bulan 6 2023. Nah, ada lemajang sikok. Diatur ni seluang, lemajang sekilo 2. Seluang, lemajang, lais bulu tulang sengarat, baung jakso. Nah, diatur ya, kalau ada pengen goreng-goreng seluang, brengkes, ada lemajang, nak pindang, panggang, cocok. Brengkes, ada jakso, pindang, panggang, cocok, lais. Nah, Bos, diatur, Bos, Bos. Mantap-mantap, Bos, reto kito hari, Bos. Beuh, lemaknyo, Bos. Masak goreng, pindang, panggang, akor. Baru masuk, Bos. Nah, mantap-mantap ni, Bos, tumpal. Ah, Bos. Apa nak udang ni dah, diatur. Wow, tujuh royo-royo. Mantap, Bos, udang kita, Bos. Nah, besak-besak, Bos. Ah, ada baung, patin sungai, itu, baung sungai, jakso. Ada lais bulu tulang, kalau pengen goreng-goreng brengkes. Ada udang, nak bakar jadi, goreng jadi, pindang laju. Mantap. Ada baung ukuran 2 sekilo, 7 on, 8 on paling-paling, ada seluang. Diatur ya, reto kita hari apa ni, Di? Hari Jumat. Hari Jumat tanggal? 23. Tanggal 23. Bulan 6. Nah, Bos, ada lemajang sekilo 2. Baungnya hidup, Bos, masih, Bos. Ada jakso, sekilo, sekilo berapa? Sekilo 8. Ada udang satang. Ada belut tulang. Lais sengarat. Nah, diatur, Bos. Ini reto kita hari ini, Bos. Yang pengen pindang, goreng, bakar-bakar, panggang, cocok nian, Bosku. Mantap-mantap, alang lemak ikan, Bos. Ikan sungai, Bos. Sehat, Bos, makannya, Bos. Diatur, Bos, Bosku. Mantap-mantap ikan kita hari ini. Beuh. Biasa man lemaknyo. Reto kita hari ini ada patin, 6 kilo 6 mato. Timbang enggak? Nah, ada lais bulu tulang, sengarat ujung tu. Tima-tima 6 kilo, yo, 6 kilo. Nah, beda apa? Nah. Nah, bulu tulang nah ada. Parak dah, Cik. Nah, Bos. Brengkes, pepes tempoyak, Bos, cocok, Bos. Wow, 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 wow. Segar nian baru dapat galo, Bos, barang ini. Cacam lemak brengkes pindang tempoyak, Bos. Mano? Ado berapo kilo, Kak? Lais belut tulang 31. Ha. Patin aspal ado duo ikok, nah. Ini aspal, nah. Ini aspal. Ha. Aspal. 3 kilo. 3 kilo dengan aspal ini duo ikok. 21. Nah, ini ado senilang hidup masih. Senilang. Nah, ado bawang sungai, Bos. Nah, ukuran 2 kilo 7 on, 8 on. Setengah kilo, ha? 38. Belut tulang. Itu apo, senilang. Diatur, Bos, bosku, pengen masak apo ni, Kak, lemak, Kak? Senilang. Masak kuning, Bang. Masak kuning, goreng, sambel, eh. Pindang tempoyak cocok. Nah, wuh, bagus-bagusnyo barang ini, Bos. Diatur, Bos. Kalau untuk makan keluarga kumpul lah, libur panjang ini lah. Nah, bawang sungai, pindang, pepes tempoyak, bakar-bakar, bawang kuning kan. Bawang murai. Bawang murai, diatur, Bosku. Ini reto kito hari ini. Kuning ni, nah. Hari Sabtu tanggal 25 bulan 6 2023. Diatur, Bos, bosku. Hah? Reto kito pagi ni, Bos. Pagi apo, Jal? Minggu, eh? Minggu. Tanggal berapo, Jal? 23. 24. 25, Jal, kalu. 25. Nah, juaro ukuran 5 sekiloan, duo matoan kali. Nah, ado belut tulang, nah, timbang belut tulang, ya. Ni, Jal. Lais. Nah, hidup nian masih ikannyo. Sekilo tigo, turun, Jal. Patin, nah. Patin-patin, nah, hidup-hidup nian masih. No, masih mangak-mangak galo. Ado yang besak, yang sedeng. Sekilo sembilan, terus, Jal. Kilo sembilan. Oh, Jal, pantak, Jal. Ha. Sekilo semato. Ha, siapo galak, Bos, diatur, Bos. Sekilo semato. Terus, Jal. Ha, Bos. Hidup-hidup ni, Bos, patin lemak pindang, kumpul keluargo hari Minggu ni, sekilo setengah. Terus, Jal. Lemak, ayo. Nah, juaro lais. Sekilo tigo. Jal. Ha, ado yang besak, Bos. Ini rasonyo 6 kiloan, Bos. Ha, tu. Sekilo. Tu, Jal, Jakso, Jal. Jakso Lumajang. Ha, mantap-mantap, Bosku. Diatur reto kito pagi ni. Yang nak mindang brengkes, pepes tempoyak. Akor-akornyo nah. 2 kilo. 2 kilo, Jal, pak sini, Jal. Jakso. Nah, patin besak, Jal. Awas pantak, Jal, eh. Hidup aja tu, ya. Ya. Nah, 6 kiloan ado ni. Ah, 6 kiloan, Bos. Dah, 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 mantap, dah, dah. Itu, Jal, Lumajang, Jal. Pak, bae kapar lah. Nah, Lumajang ini sekilo tujuh. Ah, diatur, Bosku. Nah, Bosku, diatur reto kito hari ini. Hari apo ni, Kak? Hidup-hidup nah, patin ni. Hari Minggu. Ah, baru masuk patin. Tanggal 25. Hari Minggu tanggal 25. Ah, patin. 10 kilo duo mato. Yo. Ah, patin lagi. Wah, hidupnyo patin 10 kilo. Don, Don, kalu untuk wak upan, untuk umak, Don. Ini, Don, mantap, Don. Pai dapat. Pai dapat, Don. 59. Nah, ini, Bosku, ado yang patin kecik-kecik, eh. Ado lobok, ado bedado. Nah, ini lobok, eh. Lobok, eh. Sekilo lapan. Nah, patin buah, pedade. Sekilo empat. Nah. Sekilo setengah. Nah, ado lele nah, cak 2 kilo. Lele kalang. Itu keramba. Itu aspal lah. Aspal. Aspal lah. Diaturi kalu yang mindang, brengkes, pepes, tempoyak, panggang-panggang cocok lah. Nah, diaturi, Bos-bosku, reto kito hari ini hari Minggu tanggal 25, 2023, bulan 6. Mantap, mantap. Ah. Beuh, besak ini, oi. Belibis pulo, Bos, masuk, Bos. Ha, ado empat ikok. Dibersihke kalu galak. Diatur, Bos. Patin ini 10 kiloan. Baru dapat, Bos. Ini 6 kilo. Ini ado setengah 2 kilo, sekilo lapan, sekilo empat, lele, patin aspal, duo ikok. Diaturi, kalu yang pengen pindang, brengkes, yang pengen tempoyak, panggang-panggang, cocok. Ha. Nah, Bosku, ado bawang jakso, Bos, masuk, Bos. Bawang putih, bawang Sungai Musi, Bos. Lemak, Bos, pindang, pepes oyak, brengkes, panggang ini. Banyak daging, sekilo empat. Ha, terus turun sikok. Ha, hidup-hidup ni anu. Kapar bae, Bang. Sekilo tujuh. Ha, ado dah sikok, seluang. Terus lah, gimana? Gimana, gimana sikok? Ha. Apo tu? Enam mato. Lapan mato. Nah, seluang, Bos. Diatur, Bos. Mantap-mantap ikan hari ni. Ha. Ha. Ih, jadi hidupnyo lemak nian, pindang asam pedas lah nah. Diatur bos-bos retok pagi ni. Hari apo ni, Jal? Hari Senin, tanggal 26, bro. 26 ya. Bulan 6 2023. Dah. Masuk lagi, lemajang coli. Lemajang coli besak, oi. 3 kilo. 3 kilo, Kak. Nah, timbang sikok ini. Nah. Ai, besak, ya. Oh, duo, duo, duo. Langsung duo tu. Ha, timbang. Ha, yang masuk lagi barang kito dah, bosku, diatur ni. Jadi ado tambahan lemajang, coli. 42. Nah, ini ado tu. No. Ado bawang jakso, sak muda. Diatur, bosku. Kalau pengen manggang-manggang. Pindang, akor, cocok. Mantap, mantap, bosku. Nah, bosku, retok kito pagi ni, bos. Ado baung ukuran 4 sekilo, 3 sekilo. Ado patin sungai. Ado juara dikit nah, limo ekok lagi. 3 kilo 4 mate. Ha, ado patin 3 kilo 4 mate tu lubuk, ikan patin buah 29. Ha. Ado juare nah. Limo ekok ikan sampe ndak ya, alangkah padek lemak pindang juare. Ha, nak bangun juare 2 kilo 2 mate. Apo lagi? Tapa ado ikok kecik. Patin lobo kecik. Patin lobo kecik. Ha. Ado baung beso nah, ukuran sekilo ado, 7 on, setengah kilo. Ado lais kecil, ado udang satang. Diatur ya, bosku. Retok kito hari apo ni? Hari ni? Hari Senin tanggal 26, 2023. Nah, diatur-atur ya, bosku. Ini retok kito, bos. Nah, bos, retok kito hari ni, bos. Patin lubuk, patin sipit gale, bos. Pedade cuma sikok 6 kilo 6, lainnyo lubuk dari 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, 5 kilo batasnyo. Ado baung tigo ikok, nah, empat ikok, jakso sikok lah. Nah, ado empat ikok lah. Ukuran 8 mato, 2 kilo. Ado seluang, ado iwak pari. Mano ini kito iwak pari nah? Ado limo ikok iwak pari nah. Ha. Kalu pengen itu ikan sungai itu ado, diatur, bos. Nah, lubuk kali, bos. Mate sipit. Nah, lemajang ini dari ukuran sekilo setengah, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo diatur, bos. Udang ado dikit, nah, ado gabus, nah, besak, nah, sekilo 7 sikok lah. Nah, ini udang ado sekitar cak 2 kilo setengah, 2 kilo kali. Diatur, bos, retok kito hari ini, hari apo ni hari ini? Hari Selasa. Hari Selasa tanggal 27. 27 bulan 6, 2023, bos. Diatur, bos, yang pengen pindang, brengkes, pepes tempoyak, masih ado, bos, ikannyo, bos. Seger nian, bos, belum di es, bos. Nah, be, untuk keluargo kumpul, nah, mumpung lagi libur, nah. Diaturi, mumpung ado yang balik kampung nak puaso ni, lebaran ini. Diaturi, bosku. Alang bagus-bagus ikan, lemak masak ya, bosku. Sikok lah gabus kilo 7. Mantap. Diatur, bos, retok masuk pagi ni, bos. Ado bawang jakso. Boleh kawan ini nah. Boleh nyari jugo. 5 kilo itu terusan cuma. Siapo galak diaturi. Terusan sekilo? 7. Oke, diaturi. Yang pengen mindang bawang jakso, brengkes, pepes tempoyak, mantap. Nah, hidup masih. Wah, bagus ya. Ah, bos Dedi kito lamo dak boleh nimbang iwak lah. Yo, itu timbang yo. Yo. Yo, timbang. Tulang kan ini? Iyo, belut tulang samo patin sungai. Sengarat lais belut tulang. Itu 3 kilo 7 nah. Catat nah. Ini pula. Patin nah, masih hidup nah, 3 kilo 7. Boleh Dedi. Ini. Ini sekilo 8. Ha. Mantap. Diatur, bos. Ado jakso, terusan, lemajang sikok, patin kecil sikok, patin besak 37 sikok. Ini lais, lais. Pas itu, Det. Nah, kalau masuk tangan ni. Ambil. Det, oh, Det, kumpul, Det. Beuh, lemak, bos, mindang, brengkes, tempoyak, hari libur ni keluarga nah. Jangan pacak makan daging-daging ini dio musuh nah. Oh, ikan sungai asli, segar, mantap jaya. Sehat, bro. Nah, bos-bosku, diaturi. Kito ado patin aspal, bos, duo ikok, bos. Besak-besak nian, bos. Murah be, bosku. Nak mindang ini dio. Patin aspal duo ikok. Nah, 6 kilo 6 mate. Sikok lagi ni. Hidup segar nian, bosku. No, be. Cacam. 7 kilo semate. Nah, ikak bawang jakso, ikak bawang sungai. Parak ni, dacing ni. Ado gabus duo ikok. Eh, tige gabus. Nah. Ade bawang jakso, sikoknyo sekilo 7. Bawang jakso lagi. Oh, dagang ikan itu. Sekilo 8. Ade bawang sungai biaso sikok. Diatur, Bos, yang pengen pindang, brengkes sembilan mato. Nah, kakap lah. Dokter Yan. KSB 49. Tadi kan itu senggilang ni. Senggilang, dukang, lemajang nah. KSB Dokter Yan, 3 kilo. Nah, lemajang ni besak-besak ni, parak dah, Cik. Ini, Dokter Nopal, lemajang Dokter Nopal, mumpung lagi ada musim. 2 kilo 8. Ha, nah. Ado ukuran sekilo, ado. Oh, bagus-bagus lemajang. Oh, no, baru dapat galo. Diatur, Bos. Yang nak pindang, brengkes, pepes tempoyak, panggang-panggang, 2 kilo 6. Diatur, Bos. Ni ado dukang nah, parak dah, Cik, ni. Dukang. Gabus. Belum timbang. Nah, dukang, bawang dukang murah pule, Bosku. 2 kilo 4. Nah. Nah, ado gabus sikok dah. Nah, sekiloan. Diatur, Bos. Ini reto kito hari ini, hari apo ni? Hari Rabu tanggal 28 bulan 6 2023. Diatur, Bos, Bosku. Ini reto kito. Seger-seger, idup-idup, waras-waras. Mantap. Bos, reto kito hari ni, nah, baung, timbang baung. Sikok. Nah, ado baung, kalu nak mindang, brengkes, pepes semboyak, idup-idup baung. Ha, ini sekilo 3, terus timbang, timbang. Nah. Nah, baung sungai asli. Ayo, timbang, timbang. Nah. Ini 2 kilo 2. Ado patin kecil. Agak cepat dikit. Nah, durasi. Nah, patin kecil ini tujuh mato. Ini juaro, juaro, juaro. Nah, diatur ni. Bosku, kalu pengen pindang, brengkes, pepes tempoyak, ini dio, sekilo 2. Nah, itu seluangnyo, nah. Diatur, Bos, Bos. Ini patin sungai, asli. Ini Bang Jal. Nah. Patin sungai ini ado 2 kilo 9. Terus ini. Ini Bang Jal. Nah, ado yang 8 kilo, 7 kilo. Patin sungai asli, Sungai Musi. 4 kilo. Nah, itu lemajang, Jal. Itu, Jal, Jal. Lemajang, Jal. Lemajang, lemajang ini, Bosku, 4 kilo 4. Eh, 4 4 lemajang tu. Hah? 4 4. Cuba, cuba, Jal, cuba, Jal. Lemajang. Ya, 4 4 kan? Oke, 4 4. Terus, terusan. Iya. 29, terusan. Nah, tu. Ini parak sini, Dacing. Jal, parak sini, parak mul ini, Dacing. Nah, ini ado patin aspal, patin asli. Nah, Bosku, diaturi kalu pengen pindang, nah, besak-besak. Nah, ado sitam, timbang sitam duo ikok. Nah, ado sitam duo ikok. Sitam 2 kilo 9 mato, hitam manis. Nah, ado dukang nah. Diatur, Bos, kalu pengen pindang. Brengkes, pepes tempoyak, bakar-bakar, goreng-goreng 2 kilo semato. Nah, patin aspal lah. Ini nah, yang besak tu. Nah, aspal macam-macam, ado besak, ado kecik aspal ni. Ini yang paling besak 5 kilo setengah. Nah, aspal itu. Diatur ni, Bos. Nah, ado patin asli sungai, timbang. Timbang, timbang, nah, ini. Nah, ya. Asli, boy, 8 kiloan, Bos. Diatur ni, Bosku. Nah, 8 kilo semato, Bosku. Nah, mantap. Diaturin ni reto kito hari ini. Hari ini hari Jumat. Jumat tanggal 30 bulan 6 2023. Nah, Bosku, diatur ya, Bos, Bosku. Nah, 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 itu ikan kito. Mantap, mantap, Bos, digoreng, dipindang, brengkes, pepes tempoyak, mantap, Bos. Diatur, Bosku, alang mantap ikan ini, seger-segernyo. Ah, masam pedas kelah, diatur ya, Bosku.